kɛ thɔm, muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm, cɛ bɛ raar kɛ news. Tɛ kɛ breaking news, go̱o̱r bä lan kɛ, dɔ̱ŋ ca kɛ nɛn ɛ tha̱a̱ŋ nath kɛ social media bä. Kɛ dɔ̱ŋ kakɛ ni jiɛn a, tɛ kɛ breaking news ti bä lan kɛ. Kɛ breaking news. Gua̱th da̱ŋ rɛw kärɔ̱diɛn kɛ breaking news kɛ ni bä lan kɛ. Kuɛ share kɛ ji̱ kɛɛl. Thilɛ music mɛ bä ŋa̱r. Thilɛ music mɛ bä ŋa̱r. Breaking news, mɔ cɛ ŋa kɛ thɔm, mɔ cɛ ŋa kɛ thɔm. Breaking news ŋa̱c jɛ, gua̱a̱r kä Africa yɛrɛ mɛ saa 6 kɛ saa 7. Ci na cikɛ wä tɔ̱ɔ̱c, but breaking news. Breaking news ni kɔ la ma wä bia ben let ni walɛ ben bi raan bi thiec kä ŋum ya lat. Kuɛ share kɛ kɛ, kuɛ share kɛ kɛ. Ji̱n go̱o̱r ɔ bi ŋä follow, bi follow bi ɛ lɛl, ɛ cäŋ ɛ kɔn friend. Mä kiri follow, mä kiri ɛ lɛl, ci ŋuan cikɛ bi la bä kä ji̱. Ɛ cäŋ ɛ kɔn friend ni kɔn ɛ ji̱. Go̱o̱r ɛ ɣöö bi follow bi ɛ lɛl. So mä wi̱c follow, mä wi̱c ɛ wä lɛl, and then bi video dä mä ba raar bɛ la ŋa̱l ɛ ben kä ji̱. And then kɛ ɣöö ji̱n kɛ ɣöö kɔn follow bɛ la bɛ kä ji̱ tawali. But mä kiri ŋä follow, ci video ci bi la jɛ cäŋ ɛ kɔn friend ni. Ku than na la bäkɛ bä thiec kɔn ɛ kɔn friend ni, but kiri ŋä follow, tɛkɛ friend kä tɛkɛ follow. So mi ci ŋä follow, mɔ cɛ kɛ thɔm mi ci ŋä follow, and then bi video mɛ ruac bɛ ŋa̱l ben kä ji̱, mɛ cɛ ruac kɛ video bɛ ŋa̱l ben kä ji̱. Mɛ ci ŋä follow, mɛ tɛkɛ video bɛ ŋa̱l ben kä ji̱, mɛ ci ŋä follow. But mɛ kiri ŋä follow, bi biɛlɛ wä jiɛ kä na kɛ biɛlɛ wä jiɛ ni walɛ kɛ wä kɔn friend. And then bi video bɛ ŋa̱l ben kä ji̱ cäŋ cɛ ruac jɛ tuɔ. Bi video bɛ ben kä ji̱ mi cɛ ruac mi cɛ tuɔ. Jɛ nɔ dämaar kä nyimaar ku kɔn ku cɛ follow. And then bi ŋä follow. Tɛ pa̱ny kuɛ share kä kuɛ like, kuɛ share. Kuɛ share kä kuɛ like in video. Ŋa̱c jɛ wä bɛ tekɛ a lot of ups and down kɛ breaking news ca liɛŋ kɛ nhɔk ji̱ Jubɛ. Kɛ breaking news. Ca liɛŋ de ca nhɔk ji̱ Jubɛ ni wä ma cɛ den tɔaŋ wä breaking news ɔ thuɔk piny tɛkɛ ma nyuur rɔɔdɛ. Breaking news nan in tekɛ ma lɛ rɔɔdɛ thin. Ci nɛ kɔn la bɛ White Army kɛnɛ ja̱a̱ŋ ca rɔ engage dhɔr in cualɛ Dɔmɛ. Te pany ruac nɛmɛ na yiëë kä Dɔmɛ ni ruac kɔnɛ. Ma ji̱n gat kɛl kä gaat Dɔmɛ, kɛ ji̱n gat kɛl kä gaat Ulaŋ. Kɛ ji̱n gat Nasir go̱rɛ wä nɛnɛ bi tekɛ good communication kɛ na piny. Kɛ wä ni ko̱r la tɛkɛ nyin kɛ ko̱r ɔ. So ko̱r cɛ tuɔ ca Dɔmɛ ca ma. Ɔ wali ɛnɛ wä wee jɛ ci pan ɛn governor yɛn in ji̱ kumɛ. So ŋäni yɛ jiɛn walɛ mɛ kɛ ŋut ɛ kɛ ni jiɛn ca Dɔmɛ ca ma. Ɛn te di mɛ ruac kɔnɛ ca Dɔmɛ ca ma ja̱a̱ŋ. Kä run ba na bɛ bɛl ba wee nɛnɛ ɣä nɛy ti kɔn in ca ko̱r tuŋ kɛ nuɔrä. Kä ɛn te di pany ca na ma kɛn. Kä ci governor ben kä ca na ma kɛn kä Dɔmɛ ɛn te di mɛ. So ɛn te di ruac kɔnɛ ca ŋuɛnɛ kɔn ca kä ma kä Dɔmɛ. Kui̱ mi wee Ulaŋni. So guapɛ cop thi̱n bakɛ ni walɛ mɔ kɛ guapɛ cop thi̱n run ɔ bɛ ku dhiay ni ŋuɛnɛ jɔw kɛ ba dhiay ni jɔw ɛ ŋuɛnɛ. Ɛ jɛ nani ŋut kanɛ ni ŋa̱c. Ɛ jɛ ni ŋut kanɛ ŋa̱c mɛ ba dhiay ni jɔw ɛ ŋuɛnɛ kɛ bɛ ŋuɛnɛ bɛ kɛ dhiay jɔw. Ɛ nɔnɔ ŋut ɛn te di pany. Kɛ mi wa kɛ dhiay jɔw bɛ wä mänɛ Makal. One of the breaking news ti very urgent ti bia ŋa̱c yɛn wär diaal wä ko̱r cɛ rɔɔd nyɔk wä thi̱n. Ko̱r ca nyɔk kɛ bɛ ja̱a̱ŋ. Kä kɛn bä kɛ kɛ mal kä ruac kɛ kɛ mal kä ca ko̱r ca kap. Ɛn te di pany ni ruac ni mɛ te na yiëë kä Dɔmɛ. So jɛn breaking news lar yɛn nɔnɔ. Okay, kä governor mi cɛ wä Malakal ɛn te di da mi jɛ lar kɛn ujum walɛ kɛn. Ko ca ujum lɛlɛ walɛ ko pan ni te governor yɛn thin. Ka na mi ujum kɛn ko ci governor cɛ jiɛn. Ca na mi ujum kɛn walɛ. Ɛ jɛn yɛn di kɔ la ruac yɛn ca wä nuɔrɛ ca na mi ujum. Kɛn dollar kuɛ yɔrɔ kä yɛn ni dollar kuɛ jiɔn dollar wä cɛ la fake. Kuɛ lar jiɛn dollar yɛ la fake ko nɛ jiɛn ca na lɔ nɛ. Kuɛ lar jiɛn dollar wä nɛ ku ti kɔ la di ti juna nɛ nɛ ɣä. Ɛ kɛ la wa mu ni kɛ ujum. Ɛn te di ca na mi ujum kɛn. Nɛɛku tëë ruac ji̱ pan kɛ kɛ. Ɛ la na mu la mɔc kɛ na ujum. Ɛn tääti pa̱ny ca na mi wujum ɛ kɛn ko ji̱n la moc kɛn kɛ wujum. Ɛ ji̱n ɛ gaatku lap gaat ja̱a̱n kɛ kɔn in manɛkiɛn ti ca dap ɛ manɛkiɛn. Ɛ ji̱n nɛnɛ ɣä dee gaat nɛn ti kɔn ti guiy manɛkiɛn dɔ̱ŋ guiy kɛ cikɛ la män. Ciɛ kɛ ta̱a̱n te mani ja̱a̱n so dhɔl ɛ tɔ ca wujum ca nöŋ ɛ kɛn kä dɔmɛ. Dhɔl ɛ tɔ ca wujum ca nöŋ ɛ kɛn kä dɔmɛ in tääti pa̱ny, but White Army jathin. Lap bɛ gaŋ dɔr Kiir jathin. Bɛ dɔr Kiir bɛ gaŋ. So guɛy jɛ gaŋ dɔr Kiir jathin. Thilɛ mushkila. Banɛ ni ti jɛ nɛ kɛ banɛ kɛ liŋ run. News kɛ banɛ kɛ liŋ run kɛ banɛ kɛ liŋ ni wala ba kä kɔn kä wara wala kä kɔn kä US kɛ banɛ kɛ liŋ run kä Africa news bä rɔ nyɔ bä ra run. Mɛ cɛ kɔn juɔ jɔw mɛ cɛ kɔn dhiay ba lar cɛ kɔn dhiay guath in tanɛ thin. And then mɛ canɛ kɛ dhiay banɛ lar nɛ ni canɛ thiee kɛ Makal. Kɛ wä kɛl mɛ cɛ jiɔn ko̱r mɛ mɛ ba tuɔ cɛ lar yɛ panɛ jɛ ɛ jɛn final ko̱r. Guacɛ i̱ ŋa̱th ni ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ ji̱ raan Bintiɛw ɛ ji̱ raan Pangak ɛ ji̱ Lɔa guacɛ i̱ ŋa̱th ni tɛɛrɛ ɛn ko̱r cɛ rɛ kɛ wun ni ɛn dhɔr ɛmɔ dhɔru. Ko̱r thil yɛ dääk yɛn ɛ gaat wec ti kɔn tɛɛr kɛ ko̱r. So cu nɛy ti kɔn ila tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ lɔc kɛ loc da̱rɛ wä. Ëë kɔn ni timɛ ni ëë ca dee lat but ɛn nɛ lar ni yɛ wä ci rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ rɔ nyɔt ko̱r. Nyɔn ni yɛn lat yɛ Nuɔ̱ɔ̱rä rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä ca mi wujum ɛ ja̱a̱ŋ. So jɛn ben raar ɛ kɛl ɛnɔ. Rɛw dɛ min dɛ diɛn tɛɛkɛ män ti ca kuany jɛn dollar mi ci na kulɛ yiëth dɔŋ jɛn bi gɔaa. Tɛ män ya kuany ɛ jɔrɔl dollar. Ciɛ kɛl ɛmɔ cɛ ciötdɛ bi reveal dɛ ti pany bä ciötdɛ kulɛ reveal run. Ciɛ kɛl ɛmɔ ɛ ciek mëëdan ca kuɛn ɛ Gaaguaŋ mëëdan. Cɛ da̱k ca wä nyɔk kuɛn thuk duëëlädiɛn ni rɛy Gaa-jiɔw. Ciɛ ɛmɔ ca moc kɛ la wɛɛkɛ la jälɛ kam Gambɛlɛ. La jälɛ kam Gambɛlɛ. Ciɛ mɔ la jälɛ kam Gambɛlɛ kɛnɛ Dirɛ. La jälɛ kam Gambɛlɛ kɛnɛ Yitɛŋ kä la bɛnɛ Matar ciɛ mɔ. Ko jɛn tɛk relationship kɛ Gaaguaŋ la jälɛ kam mɔ. Ciɛ mɔ ca thur thur dɛ jathin ca thur dɛ ca ŋun cäŋ dulɛ mɛ duɔl kä duɔl ɛ dollar cɛ ruay. Kä cɛ cuɔ̱ŋ rɛy ŋuanɛ ti kɔn ya moc kɛ bi̱i̱mɛ dol kä ya moc kɛ kumɛ dol cɛ ruay thin la bi wä jɛn ɛ ram kɛl kä group dollar. Ciɛ mɔ ca moc kɛ yio̱w ɛ dollar ca jiɔ ji̱n bi kɛn group män ti ɣɔ̱kiɛn kɛ nyier ɣɔ̱kiɛn ca kä moc kɛ yio̱w ɛ kumɛ ja̱a̱nä ɛn wä bia wä ni gua̱a̱n te kak ma kat ni thi̱n bia wä secure bia gua̱a̱dɛ bia ŋa̱c ba talfunäkiɛn ba kä kulɛ Dirɛ ba kulɛ talfunäkiɛn. Talfun in jäl kɛ jɛ in ciɛ mɔ talfunäkiɛn in nyier ɛ tɔ bi kulɛ jɔɔc in gua̱a̱n nan te kak ma kat ni thi̱n ba kulɛ bä. Ba gua̱a̱n te kak ma kat ni thi̱n ba bä. Kä ma ka bä ba gua̱a̱n te nyier bɛ kɛ nyuɔth thi̱n ba wɛn ba mi wujum kɛ tayar. Ba bä wɛn mɔ wɛn te kak ma kat ni thi̱n. So nyier a kam talfun ni ji̱ Jubɛ ca mɛ kɛ talfun ni ti te satellite diɛn. Satellite diɛn te yɛn kɛɛl kɛ satellite duŋ tayar kɔ la bok. Ca kam kɛ kɛ ben idan ci ben kɛ kɛ ɛn siasin kä Jubɛ ca ba talfun tɔtɔ. Talfun tɔtɔ ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ däk kä naath kä ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ däk kä ŋuɛnɛ ti kɔn in tɔ ŋuɛnɛ kiɛn. Kɛ ɣöö gua̱a̱ la tekɛ thi̱n ɔ ba ŋa̱c wɛ̈ɛ̈n ɛmɔ jɛn gua̱a̱n ci thieek ɛ garä ba garä ba nɛ kɔn ba ŋuɛnɛ kɔn cam dɔr Kiir ba gaŋ dɔr Kiir ba kulɛ bo̱o̱kɛn. So talpun yakɛ no̱o̱ŋ kä Jubɛ ca kɛ bä däk kä naath. Talpun ɛ tɔ ca kɛ no̱o̱ŋ kä Jubɛ ca kɛ bä däk kä naath jɛn dollar cɛ thultan ɛ moc thi̱n ca tha̱a̱ŋkiɛn moc kɛ ŋuɛnɛ di̱n ŋuɛnɛ kɔ ya moc kɛ talpun ɛ tɔ kɛ ɣöö ba kulɛ follow kɛ kɛ. Ba kula ŋa̱c kɛ kä ba rɔ marɛ ŋuɛn a thɔŋ mi bi thaŋ kiɛt wee kɔn ɛ kɔn cam ɛ kɔn gaŋ dɔr Kiir ba kä moc kɛ tak kä moc kɛ talpun ba rɔ nyɔ mar kɛ gaŋ dɔr Kiir yɛn ŋuɛn ɛ tiɛɛr ɛ rɛydun. Tiɛɛr rɛydun yɛn ŋuɛn ɛ mi dan ca kɔ lär mi dan kä Nasir. Cuɔ ran wä moc kɛ talpun kua Nasir la bok kɛ jɛ. So canɛ ŋa̱c nɔn canɛ lään thi̱n te di pa̱ny ca talpun ni nyɔk kɛ no̱o̱ŋ ca kam män mi dan ca kam dhɔl te di ca kam dhɔl kɛnɛ män kɛ nyier. Ɛn tääri ca kam dhɔl kɛnɛ män kɛ nyier. Ɛn talpun tɔtɔ. So tiɛɛrɛ kɛn talpun tɔtɔ. Kɛ ɣöö tiɛɛr ram mi tekɛ talpun mɛ tekɛ connection mɛ mɔ talpun Jubɛ. Ɛn ram mi talpun dɛ ɛ talpun Jubɛ, talpun South Sudan kä talpun Jubɛ la wɔy jɛn talpun dɛ bia sim dɛ bia wuc. Ba wä inyɛ telephone bia simdɛ bia wä i telephone. Ba ram mi ci wä rɛydun bia jiɔ gä telephone du bia jiɔ telephone du wucɛ. Bɛ telephone dɛ bɛ wuc. Bia simdɛ rɛy ci mi la wä yɛ ni simdɛ mi cia ku cia gä kä telephone lɔr ku telephone mi a gä lɔr simdɛ la dɛ wä ni mi. Lakin telephone jɛ wä ikɛ ba simdɛ ba wuc. Telephone yɛ la wä ikɛ ba sim card dɛ mi nan ba wuc. Jɛ lar ni yɛn a yɛn dhɔl ti kɔn in thiec yɛn kɛ kaŋ ma kanɛ. Go̱rkɛ ni ɣöö gua̱n tɛ kaŋ thi̱n ba bo̱o̱n ni jɛ. Kɛ ɣöö wa guic kɛn bi wä ni kɛn guic jɛ kɛn bɛ bɛy. So män tɔ ca kä jur kɛ män kɛ nyier. Ɛn ɣöö telephone tɛ cäŋ dee nyuɔ̱th thur dee ciɛ mɔ. Ɛ ca ciötdɛ ca ka̱m ŋä. Ɛ dee tɛ mal kɛ rɛ ji̱ käny dee buɔ̱m dee dee te thi̱n. Ram mɔ cɛ jɛ kä ŋa gat nuɔrä mɔ kä ko̱k mɛ diɛl. Gat nuɔrä mɔ ŋäc ŋua mɛ lo̱k da̱k dhuaariɛn lo̱k da̱k Nasir kä jɛn a dhol Nasir. Jɛn a dhol Wulaŋ. Dhol Wulaŋ kä lo̱k wä dee Nasir dee a da̱k. Kuɛ nyamɔ cɛ ŋä duɔl kɛ naath ca muc kɛ telephone. Cɛ liŋ kä gɔaa kä dhɔlkiɛn. Jɛn ɔn ca nyɔk kɛ jänä ɛ ka̱a̱c ɛ cɛ la tekɛ ko̱r ɛ pɛny kä dɔmɛ ɛn tɛn cɛ mi cɛ la nɛ wän na ɛn te pɛny kɛnɛ ko̱r kä dɔmɛ. Ɛn te ri pɛny ŋuɛnɛ kɛnɛ ŋuɛnɛ jänä kɛnɛ ko̱r kä dɔmɛ. Ŋuɛnɛ nuɔrä kɛnɛ ŋuɛnɛ jänä nɛ ruac nɛmɛ kɛnɛ ko̱r kä dɔmɛ mɔ cɛ ŋä kɛ tham kɛnɛ ko̱r kä dɔmɛ ɛn te di mɛ. Dɔmɛ na ko̱r thi̱n ruac nɛmɛ jɛn ɔn ca nyɔk gɔ̱rä dhɔl ko kɛnɛ ko̱r. Ɛn walɛ kuɛŋä jɛ kä detail kɛ ko̱r walɛ dhɔl ŋuɛnɛ. Yakä kä detail kɛ bäkɛ bɛ nyɔl lä nuɔrä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A jɛn dee lar yie wo canɛ tekɛ emergency. Again canɛ tekɛ ko̱r mɛ tekɛ dɔmɛ. Canɛ te män kɔn kɛ nyiɛ kɔn ca kɛ nyɔk kɛ ko̱w ca rɛydiɛn ca kɛ muc kɛ naath. Ɛn kutɛ mɔ ca lɛl ma rɛy lɔkä. Ɛn wun ɛnɛ yɛ ga̱a̱c mi wekɛ te telephone di yɔ ba̱ny piny. Ɛm kuthɛ mɔ ka̱a̱c jiɛ cäŋ ɛ dan jɛn kua̱l lan ɛ jɛn te pa̱ny. Yes, thank you Kai, thank you so much. Kutɛ mɔ ka̱a̱c kɔn jiɛ cäŋ ɛ dan. Kutɛ kua̱c lɛ pac jiɛ. Ɛn ɣöö ca kɛ da̱k mänä, amäni tɛ män ti a moc telephone kä Pangak, amäni ɣöö tɛ män ti a moc telephone kä Bentiu, amäni ɣöö ca kɛ kuany amäni ti kɔn in ca jiäk kɛn tɔ män. Lɛ rɛ cieŋ cɔalɛ rap la lat jɛ ɣöö mänä kä moc kɛ telephone kä jakä ji̱ security ba malumat ku nöŋ dhɔl tekɛ wäni. Mäni nyeri ba kulɛ jiɛn ru dhɔl tekɛ wäni. Nɔnɔ lɛ rɛ cieŋ cɔalɛ nya nath yɔ̱ŋ. Ram ëë lär jiɛn kutɛ mɔn wun ɛnɛ kuany ɛmän. A ba dhɔl kulɛ go̱rɛ iruɔp lär cieŋ cɔal nya nath yɔ̱ŋ. Ɛn jɛn ciɛɛr duŋ am ni̱i̱diɛn. Cieŋ cɔal nya nath yɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ciɛɛr duŋ am ni̱i̱diɛn mi ca kuany ɛ kɛn ja̱a̱ŋ cɛn cie man dɔɔnɛ cɛ nyier kulɛ wä nyɔk kueynä. Tha̱a̱ŋkiɛn no̱o̱ŋ kɛn kä Jubɛ, tha̱a̱ŋkiɛn wa kuany rol bucnä. Tha̱a̱ŋkiɛn mëë cɛ wä Adith tɛ nyier cɛ wä nyɔk jɛnädu kä Adith ɛ nya nath yɔ̱ŋ. Tɛ kɛ nyier cɛ jɛnädu ti bi jal ɛ kɛn ɛ kɛn kɔn ba dhɔl kulɛ näk kɛn. Ɛ kɛn kɔn ba dhɔl kulɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn. Ɛ kɛn kɔn ba yio̱k la naŋ kɛ kɛn nyier tɔ. Nyier män kɔn kä nyier kɔn ca ko̱r ca rier kɔn kɛ nyier manä kɔn. Mɔ yaŋ kɛ tham, thank you, thank you nya jɔa. Thank you nya jɔa, thank you so much, thank you nya jɔa. Nya ruac jɔa, thank you so much. Thank you for support. Thank you for your support nya ruac jɔa. Thank you so much for your support. A jiɛ na lɛ rɔɔdɛ nɔnɔ ɛn tädi pany. Ba wa mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa lɔŋ. A jiɛ nan in ben ŋä raar kɛ emergency, emergency mi ci tuɔ dhɔr in cɔalɛ dɔmɛ kɛ emergency kä ɣöö nyɛrɛ ca nyɛr ti nyin ŋuan ca kɛ use, nyam in cɔalɛ nya nath yɔ̱ŋ kä ɣöö ca kɛ jɛnädu kä ɣöö kɛ nɛy ti kɔn ba guath dhɔl kulɛ wä gor kä nɛy ti kɔn bi jal kɛ telephone ti kɔn bi la jɛl kɛ telephone dɛ kɛ ɣöö ciɛk thil ram biɛl ɛ guic ɛ wun nɛ nyam mɔ mɛ jɛ rier kɛ rɛy nath ɣä ŋu. So kɛ ɣöö nuɔrɛ luɔth kɛ ciɛk kɛ kɛn. So ca security janɛ ca wi̱i̱ kä wunä ca nyɔk kueŋ rɛy man kɔn ca kueŋ rɛy nyiɛ kɔn. So ɛn ta̱a̱ di mɛ we need to be careful kä ɣöö duɔ̱ɔ̱r ca riɛk kä manä kɔn. So go̱nɛ ɣöö banɛ guiy ɛ gɔaa kä banɛ jɛ lɛl ɛ gɔaa but cuɔnɛ kɛ kula muɔ̱cnɛ ta̱a̱m bä lɔrä. La jɔrɛ jɛ ŋäc ɣöö ramɛ bɛ kä Jubɛ kä tɛk relationship kɛ ji̱ Jubɛ ramɛ tɛk relationship kɛ nyam cual ba go̱r investigation mi gɔaa. A jɛ nɔnɔ nya na yɔ̱ŋ a jɛ ram nan lɛt kɛ kä jɛ ram nan ca kam nyɛrɛ tɔ kä jɛ ram ca kam nyɛ nuɔrɛ diaal kä nyɛ nuɔrɛ bɛ kä jɛ nadu jɛn. Wä nyɛ nuɔrɛ bɛ kä jɛ nadu nyɛrɛ kɔn in guiyɛ ti bi lät ti ba nɔŋ malumat kä Bentiu kä Pangak lär ca kam jɛ nɔ jɛ nan nya na ca cɔl kɛ duɔrɛ. So nya na ca kuany ca kam lär mɔ kä security wä bɛ rɛy nuɔrɛ bɛ dä kɛ nyɛ nuɔrɛ. Nya na yɔ̱ŋ nɔ bia yɛ ŋa̱c yɛ nuɔrɛ diaal. Ɛn wun in tätdɛ pa̱ny canɛ tekɛ mɛ ikɛlɛ mɛ ca tuɔ nya na yɔ̱ŋ mɛ cɛ la̱r kɛ wun in ɛ a jɛ ram nan ca ka̱m security nyin mä nuɔrɛ diaal. Ama män wä te kä Jubɛ security diɛn bɛ te tëëdɛ. Ɛn ɛ ciek mä ruac kɛ ram mä te raar kɛ ruac kɛ White Army ba lar nyi mɔ a gɔny nyan a yɔ̱ŋ ciɛ mɔ ba yɛn. Ciɛ mɔ mi wa gɔny nyan a yɔ̱ŋ ciɛ mɔ ba yɛn. Lɛr ca kam nyan a yɔ̱ŋ kä security kä ɣöö bɛ gua̱th nuɔ̱ɔ̱rä bɛ go̱r kä bɛ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ gɔny. Mi wee te raan mi wa näk kɛ ruɔ̱n walɛ mɛ näk nyan a yɔ̱ŋ. Mi wee te nyimuɔɔr mi wa käp rɔ walɛ wa duec kɛ wa wä lɛr jiɛk lɛr nyan a yɔ̱ŋ. Mi wa na wä kap wa na wä kap ɛ kumɛ kä Jubɛ yɛn kɛ na lɛr nyan a yɔ̱ŋ. Ciɛ lɛr a diɛn. Nyan a yɔ̱ŋ jɛ lɛr jɛ. Yɛn nyɛrɛ White Army kɛ manɛ White Army kɛ män White Army. Ti kɔn i̱ ŋäth yɛn ɛ wä White Army dan ɛ jɛn bi kɔn luɔ. Gaŋ Dɔr Kiir jɛn bi kɔn luɔ. Kä Bintiu gɔ jam bi kɔn luɔ. White Army te kä Pangak, White Army te rɛy lɔkä. Ɛn wä kɛn kɔn ba kɔn luɔ kɛ kɛn. Yɛn nyɛrɛ bia lat ɛ bum kä wä rɛydun cɛ tekɛ nɛy ti jiɛ. Dee raan marä kɛ ji̱. Ni nya dämuɔɔr kɛ ni nya gul ɛn kä nyɛ ram nan dee ilɛr kä duɔɔr. Dee raan maar kɛ ji̱ ɛn ni nya waydu ɛn ni nya nääru kä jɛ raan bi ji̱ wä gɔany kä jɛn bi wä lɛr kä duɔɔr. Cu guic ni wun ɛ mi nya waydɛ kä mi nya näärä. Ɛ jɛn nɛnɛ ɛ cɛ ɛ gɔaaɛ. So jɛn dee lar yɛn wɛn ɛmɔ cuɔr a bun nɛnɛ ni raan. Ɛ nɛnɛ ŋääthi jɛ ram ɛ gɔaaɛ ram ɛ maar kɔ ɛ kɛ ɣöö kɔn ji̱ cieŋ nɔw cuɔth ɛ wi̱i̱du ruac ɔ. So from today ŋäthɛ wä nɛnɛ nya nath cɔt tään kä wä nɛnɛ bɛ nyɛrɛ kɛ bɛ män bɛ kɛ youth. Nɛ jɛn wä yar kä ji̱ kä America mɛ nya marä wala kɔn nyɛ kɔn nyɛ ga ja nɛ dhɔran nan jun jɛ nya nath yɔŋ a cuŋ. Ju nya nath yɔŋ a cuŋ a cuŋ a cuŋ. Cuŋ nɔ ŋɛ thiath mɔ. Ca yɛ ŋɛ gua̱a̱t dɛn tɔŋ thi̱n ca yɛ ŋɛ gua̱a̱t ŋa thi̱n ko bɛ thi̱n ŋa cieŋ ni wiani ŋa cieŋ ni wiani cuɔrɛ jɛ nhɔk. So jɛn dee lar yɛn wɛn ɔ yɛn ŋuɛnä. Nin tëë kɔ la kɔw ni di̱t nin tëë kɔ la kɔw ni di̱t. La kɔw ni thultan ni cɛ ku thuɔk kɛ kow di̱t ni cɛ thuɔk kɛ kow thultan ni cɛ thuɔk kɛ kow thiathin. Ani cɛ kɔn te pany cikɛ la ŋuɛnä. Ani kɔn te pany kɛ ŋuɛnä nyiet kɛnɛ ŋuɛnä man kɛ ŋuɛnä wun kɛnɛ cɛ kɔn te pany jɛ. Te pany yɛn ŋuɛnä ci rɛydun cɛ tekɛ lɔt kuanɛ jɛ liŋ. Liŋ ni jɛ lɔt mɔ badɛ yuɔr raar. Kä mi ŋa̱th nya bor jiök kä ŋa̱th man kä ŋa̱th man nya bor jiök kä ŋa̱th kɛ man kä ŋa̱th kɛ ɛn cam dɔr kiir ŋa̱th kɛ gɔaa nya bor jiök kɛ cam dɔr kiir. Ŋa̱th kɛ gɔaa ɛn ko̱r ɛmɛ ba luäŋ kɛn. Ko̱r dɔmɛ walɛ mɛ run biɛ dɔlɛ ya run. Ko̱r dɔmɛ run biɛ dɔlɛ ya. Kä ma kalɛ jɛ la ready. Ɛ wunɛ nɛ kɔn bakɔ mɔ te thin ɔ guic. Jɛn dee lar yɛn ɔnɔ yɛn wä dial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la bɛ ready. Kä wunɛ nɛ ci riɛk cɛ rɔɔd nyɔk ɛ tuɔɔk. Thank you. God bless you. Bɛ nyɔk wi̱lɛ walɛ mɔ tekɛ broken news. Bɛ lɛ nyɔk luŋ broken news ni walɛ. Ni walɛ mɔ te mi nyɔrɔ lɛnɛ. Bɛ ni broken news mɔ cɛ ŋa kɛ tham mɔ cɛ ŋa kɛ tham mɔ cɛ ŋa kɛ tham. Duun Jubɛ yuɔrɛ diɛɛr thin te ji̱kɛ ya ji̱kɛ rialikä. Kac kɛnɛ kac wa manɛ naanä kä Nasir duun Jubɛ te ni ya rialikä. Ya ba ŋa̱c kɛn waya mi ba telephone dial ni kɔ la bä kɛ ba telephone kiɛ la gakɛ. Ɛn ram mi ci ben mi yi rɛr kɛ gua waya mi ba telephone naŋ kä ba sim dɛ ba wuc. Ɛn ram mi wi rɛr kɛ gɛ waya mi ba telephone dɛ ba naŋ kä ba sim dɛ ba wuc kä ba jɛ kä rol buc ni cɛrɛ bi nyɔ luny jɔw bua jɛ mi wuro wulu jɛ mi wuro nyɔ ben jɔw ba yɛn. Ba jɛ wur mi wulu jɔw ba yɛn bi na ba direction ba gɛr. Gua ca bɛ jiɛ thir mi tɛ mani ben kɛ thay ne kiɛn jɛl kɛ ca ɛn kɛ ŋa̱c kɛn wänɔ bia kɛ jiɔ wianɛ bia kɛ tuun nan cia goth wutɔ bia jiɛn wänɔ bia gɛr wän direction nan cia thin bia gɛr. Ko ɛn mi ni dee both in direction mɔ. Ɛn ni dee both thin ɛn gua mi ca bɛ jiɛ thin kɛ nyɛrɛ kɛ ca jiɛ thin dhɔl yɛ kɛ yɛ cikɛ bɛ ni kɛ bɛ rɛn kɛ dhɔl nyin tiɛn cɛ kuɛy kɛ cikɛ bɛ rɛn ciɛ wä kɛ ɛ kɔn wä kɛ dɔ dhɔr mɛnɛ go̱rɛ wä nɛ bia isap dun mol bia direction bia la cɛnyɛ. Jiɛn dee lar yɛn nɔnɔ direction ni yɛn dhɔl a cɛnyɛ kɛ. Mi ca jiɛ wänɛ mɛnɛ cia ŋa̱c wänɛ mɛnɛ ci tɛn ya nɛ thin bia direction bia change. Bia la wä kui̱ cam kɛ bia la wä kui̱ cuee kɛ bia la wä nhiam kɛ bia la wä jɔw. So cuɔrɛ la pek guäth kɛ ŋa̱n tia thin bia tɔw thin ca takɔŋ guäth kɛl mɛ no. Thilɛ gua̱a̱k kɛ dhɔr nan dhɔran kɛɛliw wee mäni thar Makal. Mi ca jiɛ ca ŋi̱i̱c thar Makal bia rɔ nyɔk ti̱i̱ jɔw. Bia bä ben, bia bä ben, bia bä wänɛ bia lɔ jɔc thar Raŋ. Ca jiɛ thar Raŋ bia lɔ bä jɔc, bia lɔ bä jɔc thar Paŋka. Ca jiɛ ɛnɔ bia lɔ bä jɔc kä Li̱i̱ri. Ɛnɔ bia lɔ, ɛnɔ bia jal wa bia lɔ bä jɔc thar Jubɛ. So thilɛ gua̱a̱k kɛl mi cia bi jɔc thi̱n. Ɛ ca lo̱o̱k kɛn bia lɔ jɔc thar Buɔɔr. So White Army bɛ jal at this time bɛ jɔc gua̱th ni diaal. Mɛ kɛn ca ŋa̱c na Nasir ba bia pal kɛ Nasir bia lɔ wä jɔc Bor. Cɛ teni bia lɔ wä jɔc ni kɛ thar Jubɛ. Cɛ teni bia lɔ wä jɔc ni thar Awil. Cɛ teni bia lɔ wä jɔc ni thar yɛn ɛn Rumbek. Cɛ teni bia lɔ wä jɔc ni thar Warap. Ɛnɔ. Lɛr cɛ tuɔɔk kɔn. Thilɛ gua̱a̱k kɛl mɛ banɛ jɔc thi̱n ba wɛn mɛ wɛn White Army ba wä muni wa bo̱o̱ni jiɛ ca White Army tɛkɛ Nasir kä ruaadɛ, White Army tɛkɛ Bentiu, White Army tɛkɛ Pangak, White Army tɛkɛ, you know. White Army now is everywhere. White Army te di pa̱ny bia jal kɛ wäär, bia jiɛ nɛ rɛy lɔkä min an jɛ ni̱n, bia wä banɛ kɛ, bia wä banɛ thar, ni thar ɛn Jubɛ. Bia rɔ lɛ nyɔk jiɛn jɛ kuäär rɛy dhɔanan, thil thikɛ ŋu jäli mɔ. Ŋa̱cnɛ jal ɛn dɔɔr nan. Ɛn Jubɛ thilɛ security bä dee wen nɛ, ɛn buɔ̱ ba di kɔl kɛ kɛ. Buɔ̱ di kɔn diaal kɔn gal kɛ kɛ. Thilɛ buɔ̱ bɛ mɔ buɔ̱ bɛ ran. Gal kɛ kɛ. Ɛn ko̱r ciɛ Nasir kä ruaadɛ ciɛ dɔm kä ruaadɛ ciɛ. Bɛ diɛl kɛ dhɔl, bɛ diɛl kɛ tha̱a̱ŋ dhɔl. Cu yɛn tha̱a̱ŋ na thok kiɛn nan jalɛ kɛ wäär bia kɛ lɔ pär guäthdiɛn. Ɛ jɛ ta̱a̱ mi tëë kɔn nɔ. Ko ca go̱rɛ kɛn ba rɔ waŋ.